Well, iti makita tayo tagat dagiti agtultuloy nga panaki-implementar iti farm to market roads iti ilingading ras iti budget iti munisipyo mo ket equally distributed adaratin no kas pagarigan 100 million kumadi diyan naka kwarta iti munisipyo divided by 31 kasta iti maala iti kada barangay. So agtultuloy tamadama iti implementasyon pala kadagitihan nga nalpas nga proyekto tayo kinete kalabas nga tawon alam makita yung siguro di tiyandaan at tiyandaan madama iti panakay construct na plus kalikagom dahil yung administrasyon iti tekunakon iti panakay plaster nga nasayat iti development plan iti ili tayo nga tingras nga manggunod kadagiti tatara pa iti ilimi babaen iti panang hire pa iti urban planner nga isu iti mga ramid iti development plan ket siyempre nakagasad iti probinsya iti Ilocos Norte pakiramanan iti ili nga tingras iti panakataod tayo iti mesa nga presidente nga gapu iti Ilocanja ket amin nga dagiti arapaap tayo tekung kunak kadagiti kailyag sigurado nga magunod tayo dito yan mesa nga Ilocano iti presidente tayo lagi kalinya sir nga tas lang ikit daw yung kini PBB Lijay iti mesang tekunakon tanon na magunod tayo iti vision tayo dagiti tatta panaka i-request dagiti tatta nakaprograma nga aramidan tayo iti iling ading ras sigurado nga magunod tayo. Yes sir, ito'y terminong sir kat namalpas iti term ni Apo PBB kat malpas tumagtan iti term so dito nga tan sir ikitas lang adada pa nga parang progreso ti dingras correct ka dito po Joe dati ko na timing adapay palubos na po Diyos nga malipas ko iti duapeng nga termino ket isumot iti panaka-end no ko iti term ni Apo Presidente iso nga adu dagiti kayat tayo nga ramidan iso nga nakagasat iti ili or probinsya iti Ilocos Norte pakirmanan iti ili nga tingras kiti iti panag-presidente ni Apo BBM siyempre ekspektado tayo iti adu nga tulong na dito adu nga dagiti namnamaan tayo nga makita tayo nga pagsayatan iti ili tayo ket talaga nga DJ iti request tayo kingwanas.